Hola chicas y chicos, ¿cómo están? Yo soy Si Lozano y ya ando de nuevo por aquí con otro videito más para ustedes. Bueno, pues lo primero que les quería mostrar es que me llegó la cajita de Pinch Me. Ya les había mostrado anteriormente esta cajita y esta vez la cajita lo que me regaló fue esta muestra de Olay, que es una cremita para el contorno de ojos. Llegó esta muestra y pues como siempre trae su cupón de descuento, que este es de $3. Y también me llegó de Olay esta otra muestra de esta cremita que también es como para regenerar la piel. Y esta también trae su cupón de $3. Vean, esta es la muestra, este sobrecito. Y también me llegó estas pastillas de Allegra, que estas pastillas son para las alergias y todo ese, así como que te da la alergia por el polen, aquí es muy común eso, o no sé, por el polvo, la contaminación, y trae sus cupones también de descuento, que son $4 de descuento con esta promoción. Y eso es lo que me llegó con la cajita de Pinch Me. Les quería enseñar también que me llegó por otra parte, otra página, esta muestra también, que es de Lancôme, que esta es una crema también para la protección del contorno de ojos, para la cara, todo eso. Vean, trae su publicidad, muy bonita. Y este también me llegó aquí a la casa. Me llegó también un sobre de la marca Reynolds, que son, esta marca es para hornear y para cocinar todo eso de repostería. Y me llegaron estas hojitas, que son como hojitas de papel encerado para cuando vas a hornear o vas a preparar algunas galletas o pie o algo así. Son 2 paquetes con bastantes hojitas que las traen aquí adentro. Y esto también es, mira, aquí si pueden ver, es para las galletas. A ver cuándo las utilizo. Y también recibí otro sobre que ya tenía de Pinch Me. Este sobre me mandó, me llegó con otras pastillas, que unas muestras también, que son las Ester C, que estas son vitamina C para pues que tengas protección ahí cuando te vayas a enfermar, que no te enfermes de la gripa. Estas son las muestras y traen un cupón de $1. Y también les quería enseñar que de CoverGirl me llegó esta muestra, que son unos bases para maquillaje en diferentes tonos, casi todos los tonos, desde el más oscuro hasta el más claro. Y aquí viene la publicidad y trae un cupón de $1 de descuento, y acá trae otro de 3. ¿Y qué más? Pues les quería contar que yo hice una suscripción, me gané una suscripción gratis para esta revista de Bazaar, Harper's Bazaar, y me han llegado 2 meses de esta revista. Esta fue la primera que me llegó. Está súper gruesa, es como las tipo Vogue, y esta es la primera que me llegó, y luego después me llegó esta. Y yo creo que igual me va a llegar el otro. Se suponía que era un año gratis, y estas 2 son las únicas que yo he recibido, pero igual está por llegar alguna otra cosa que también recibí en el correo, y que le quiero dar las gracias a mi prima de Phoenix, a mi prima Adriana, que ella desde Phoenix tuvo un detalle súper lindo conmigo y me mandó esto, que estoy encantada porque los colores se ven súper bonitos. De hecho, ahorita traigo esas sombras, no sé si las alcancen a ver. Y es esta hermosa paleta de sombras.
Aquí trae la brochita también. Son dos brochitas en una. Y está súper, súper, súper bonita. A mí me encantó, me encantó, me encantó. Los colores están muy padres y pigmentan muy, muy bien. Esta paleta de color es de la marca Anastasia Beverly Hills. Por si les gusta, les gustaron los colores. El estuche está súper padre, a mí me encantó. Y yo cuando la vi dije, ¿qué es esto? ¿Qué es esto? Yo pensé que eran una acuarela o algo para pintar, para hacer dibujos o algo así. Y nada, ¿cuál fue mi sorpresa cuando la abrí? Que venía esta paleta de color y me la mandó mi prima desde Phoenix. Te lo agradezco mucho. Tuve la oportunidad de ir el otro día a una tienda de telas. Aquí hay muchas, muchas tiendas de telas en Fashion Street. Y no había ido, por una o por otra cosa siempre decía mañana voy, la próxima semana voy, y al final nunca iba. Entonces ahora sí me decidí porque tenía que comprar unas telas. Entonces fui y quedé fascinada. Pues estuve subiendo algunos videos en Instagram y en Facebook para que vieran más o menos un poquito la tienda. La verdad es que está bellísima, a mí me encantó. Voy a ver si puedo rescatar esos videos porque Amore tuvo que formatear mi teléfono porque estaba fallando un poquito y se borraron algunas cosas, pero si lo puedo recuperar, aquí les voy a estar dejando un clip para que vean la tienda, qué padrísima. Si no, vayan a mi Instagram y ahí también las pueden ver. Y ya después regresé, obviamente porque quería dar como que el recorrido, porque son 3 pisos en un área y un piso, una tienda aparte, que es, o sea, es la misma tienda pero tiene 2 entradas. Y donde está la primera entrada tiene 2 pisos, son 2 pequeños, pero ahí es más como tapicería y para diseño de interiores. Y del otro lado donde yo fui, hay como un poquito más de telas de toda la variedad. Bueno, yo me quedé fascinada con esta tienda, se llama Mood, y les voy a dejar también el link para que chequen todas las telas que hay padrísimas. Encuentras de todos los diseños de telas, aplicaciones, botones, no, hay un montón de cosas padrísimas. Y yo pues ese día me compré unas telas porque tengo pensado hacerles unos tutoriales, y compré esta tela que es como camiseta y vean qué bonita es. Y compré otra porque quiero hacer una blusa también, más de vestir. Y esta es la tela, vean qué bonita. Me encantó el diseño porque trae como unas gaviotas o palomas, no sé qué sean, pero empiezan así como que grandes y luego termina así en pequeño. Los costos están para todos los bolsillos. Hay, por ejemplo, estas que yo compré me costaron $16 la yarda. De esta de camiseta me costó $12 la yarda, y de esta me costó 16, pero yo compré yarda y media y me costó 20. Y compré otra de camiseta, solamente de camiseta, para hacer, se las voy a enseñar, para hacer otra madeja de camiseta para hacer estos collares. Y conseguí esta tela, y de esta estaba en $8 la yarda, y de esta hay muchísimos, muchísimos colores. Hay en este rosa y va bajando las tonalidades en todos los tonos de verde, de café, de tonos de grises a negro, blancos, beige, nude. Bueno, hay de todos los colores. Es como todo un pasillo con puras telas de camiseta, estampadas, lisas, con aplicaciones. Bueno, hay un montón de cosas que si ustedes tienen la oportunidad de venir a Nueva York, estaría genial que pudieran visitar. Y más si les gustan las telas como a mí, pues yo estaba como niña en juguetería, créanme. Bueno, también les quería comentar que volví a hacer otro pedido para JustFab, la página que ya les había enseñado de los zapatos que puedes estar pidiendo por la página.
Yo hice un pedido, me llegaron mal los zapatos que yo pedí y los tuve que regresar y pedí otros que son estos que les voy a poner ahorita. Estos me llegaron bien, se ven muy bonitos, apenas es la primera vez que los utilizo y están súper bonitos, me encantaron. La verdad es que había muchas zapatillas, flats, botas, zapatos de tacón que me encantaban. Lo que no me gustó de la tienda es que tuve que cancelar la membresía que ya les había dicho que tenía, porque al momento de que tú haces la primera compra, esos zapatos me costaron $10. Yo estaba contentísima y todo, pero el día 6 del siguiente mes, después de haber comprado esos zapatos, nos hicieron un cargo a nuestra tarjeta por $40. Ese cargo se supone que es porque tú estás, al momento de comprar el primer par por $10, se supone que tú estás aceptando hacerte como cliente VIP y te dan una membresía en la que mes con mes te van a estar cobrando $40 para que tú sigas comprando. Esto tú lo puedes declinar, o sea, si por ejemplo tú tienes del día 1 al 5 para entrar a la página, a tu perfil y poner declinar compra, y así es que no te van a hacer ningún cargo a tu tarjeta el día 6. Yo como no me di cuenta y la verdad es que no leí las letras pequeñitas que venían hasta abajo, entonces la verdad sí fue algo molesto. Yo llamé porque les dije que quería cancelar la membresía y me dijeron pues que tenía que esperar hasta el otro mes. Entonces como ya me habían hecho ese cargo, yo lo que hice fue que pues ya pedí esos zapatos que les digo que después tuve que regresar porque llegó mal la medida. Y ya después, ahora que empezó este mes de mayo, el día 1 entré a la página, cancelé desde ahí, tenía la opción de cancelar y después hablé para confirmar si de verdad habían cancelado mi perfil y no se había hecho la cancelación. Entonces ya cuando llamé ya hicieron la cancelación. Fue bastante rápido porque yo había checado videos de otras chicas que habían hecho compras en JustFab y la verdad era como un sufrimiento poder hacer esta cancelación. Yo la verdad es que no batallé nada. No recuerdo si ese mismo día en la noche me llegó una notificación a mi teléfono, a mi mail, donde decía que ya había sido cancelada mi cuenta de JustFab. Y te dan la opción de que si tú quieres volver a tener esa cuenta, pues nada más tienes que volver a llamar y como loguearte de nuevo. Yo vi también que para las personas, porque la verdad es que los zapatos, la ropa, las bolsas, todo está muy bonito y a mí se me hace que tiene buena calidad. Lo único que a mí no me gustó fue ese detalle de que nos estaban cobrando como a fuerzas, una membresía a fuerzas. Para las personas que quieren hacer compras en JustFab como invitado, hay una opción en la que tú tienes o puedes entrar como invitado sin tener que loguearte o poner una tarjeta ya así de que siempre te estén cobrando. Y bueno, les voy a estar dejando también un pequeño clip de un evento al que fuimos en la semana unas amigas y yo, que les mando saludos a mis amigas Kim y Valeria y a la prima de Kim o la prima de su novio. Y nos fuimos ese día a Bryant Park porque este parque está realizando unos eventos de música y es al aire libre, es completamente gratis y están bien padres. El primer evento fue este martes pasado y fue de vallenato y música colombiana y la verdad es que estuvo muy padre. Nosotras que no comúnmente escuchamos esa música, la verdad es que nos la pasamos muy bien, anduvimos ahí bailando. Ese evento empezó a las 6 y terminó a las 8:30. Normalmente este parque en el invierno es una pista de hielo y como acaban de quitarla, que ahorita ya está empezando el calorcito rico aquí, pues empiezan en los parques a hacer este tipo de eventos gratis para que la gente visite los parques. Entonces les voy a estar dejando un pedacito del video para que vean qué bien nos la pasamos. Va a haber otros eventos también así de música y espero poder ir para poderles grabar un poquito más.
Ay, ay, pa' acá mi negrita linda querida, con la pollera colorada. Ay, cómo se toquea esa negra linda. Oye, mamá, con la pollera colorada. El señor Gregorio Uribe en el acordeón. ¡Hey, hey, hey! Y bueno, antes de despedirme, quería mandarle también un saludo muy especial a mi amiguito Ricardo Ortiz, que lo extrañamos mucho y lo queremos mucho, amigo. Ya tenía pendiente tu saludo desde la otra vez que me dijiste, que yo sé que él siempre ve mis videos y ya le había prometido que le iba a mandar saludos en el próximo, así es que aquí está tu saludo. Espero que estés muy bien y ojalá que pronto nos volvamos a ver. Yo creo que sí, muy pronto. Y pues bueno, esto es todo por el video de hoy. Espero que les hayan gustado las cosas que recibí, las telas. Y pues esténse al pendiente porque próximamente les voy a estar grabando el tutorial de una playera, cómo hacer una playera y una blusa. Igual si tienen algún vestido, blusa o algo que quieran saber cómo hacerlo, cómo levantar una bastilla, cómo cambiar un cierre o algo, déjenme sus comentarios en la parte de abajo, por favor, o en mis redes sociales, para que yo continuamente las estoy checando y así pues yo pueda hacer algún tutorial que les interese. Bueno, pues me despido, esto por el video de hoy y espero que tengan un excelente día. Nos vemos en el próximo videito. Bye. Va a haber otros eventos que también se los voy a estar grabando. Se oyen ruidos.